kanal sa mga. Si Papa mo na, oh. Ngano din na si Papa dira? Sige man naghangad-hangad sa langit. Hala, mura mo nagnabuang si Papa. Uy, sige hangad-hangad sa langit. Unsa kaya na yung gitanaw sa langit? Basin ungo na ba? Ato uno na ko, be. Pa, sige lagi kag hangad-hangad sa langit pa. Unsa day imong gitanaw? Na, mutuo ba ka nga? Kung makakita kag star o bituon sa langit ba nga dili mo ulan, mutuo ka na? Dili ko motuwa na pa, oy. Unsay pagtuon nimo sa star? Trapal? Agay! Ay,